Аварагас гӀалайгьиссалам абун бугила жиндирго яс ПатӀиматиде, радияллагьу гӀангьа, жинцайила дуе пайда гьабизе гьечӀин, ай шафагӀалъи букӀине гьечӀилан. Гьесул шафагӀалъи букӀине бугищ ва устарзабазул кумек букӀине бугищила? Гьанже гьалъул къагӀида гьадинаб букӀуна. Мисалалъе, аварагас гӀалайгьиссалам абуна: «Ла угъни гӀанки шайъан», гьо кидал абураб, дица дуе расги жо гьабуларил, гьабизе кӀоларил кидал? Аварагас гӀалайгьиссалам Аллагьасул рахъаласан босун бачӀараб шаргӀ, дин, ахӀкамал, аварагасул нухда ПатӀимат гьечӀебгӀан заманалъ. ПатӀимат абулеб жо щай гъо хас гьабураб? Аварагасул бищун жинде гӀагарай, жиндир наслу нахъе хутӀулей. Цинги вацгӀаласул чӀужу, жиндирго яс. Гъолде абураб щай гъоб, бищун жинде гӀагарай, бищун жинде йокьулей дуеги дида кӀоларо расги жо гьабизе, дица малъараб нухалда мун йикӀинчӀонани. Исламалда гьечӀонани, дир диналда, шаригӀаталда гьечӀонани, дир дин, шаригӀат, дир суннатги тун, рамкаги переходить гьабун уна йигонани, дица дуе расги жо гьабизе кӀоларо. Гьагъаб жо цохӀо течӀо аварагасеги, аварагасул ирсилазеги, гӀалимзабазеги, цоги-цогиязеги бугеб жо цохӀо гьеб буго. Цинги махул къебедасда цӀула устарлъи лъаларелъул, цинги гъодинго цоги агьлуялъе вугев чи, агьлу гурелъун вугев чиясе гьабизе кӀолеб жо букӀунарелъул малъизеги гьабизеги. Авараг вуго, гӀалайгьиссалам, Аллагьасул рахъаласан, зобалдасан бугеб хӀукму, шаригӀат нухкун вачӀарав чи. Гьагъаб шаригӀат зодосахун тӀасахун бачӀаралъун бугеб бацӀцӀадаб диналъул нухалдасан инчӀев чиясе аварагасда расги жо гьабизе кӀоларо ПатӀимати гуреги лъиениги. ГӀалайгьиссалам аварагасда вихьун, аварагас шапагӀат гьабичӀев чи толей гьечӀо. Амма шапагӀат гьабизе аварагасухъе щоларев чи вуго аварагасда вихьизе гьукъарав чи. Аварагасда вихьуларев чи щив вугев? Аварагасул нухдасан инчӀев чи. Нилъ аварагасда рихьулел хӀалалда рилълъа, шапагӀат гьабичӀо тезе гьечӀо. Аварагасда рихьулел данчӀвалел нух щиб бугеб? Аварагас нилъее лъураб шаргӀалъул нух. КигӀан къадаралда нилъеца авараг вохизавун вугев, Аллагьасул аварагасул шаригӀат дин цӀунун бугебали, по процентном отношении, гьеб къадаралда гурого аварагасул нилъее шапагӀат букӀине гьечӀо. Агьлул кабаирал абула, ахириса агьлул кабаирал, кӀудиял мунагьазул бетӀергьаби. Цинги чи чӀвалебги, цинги цӀагъулебги, зина-хъахӀбалъи гьавулеб, гъиба-бугьтан гьабулел чагӀи ккола агьлул кабаирал. Гьел чагӀазегицин аварагасул шапагӀат буго кигӀан къадаралда, ахиралда, гъоркьа хутӀаразе хӀисабалда. Ахириса шапагӀат буго, гъолъул бачӀараб хӀадисги буго кьучӀаб. Гьев аварагасдасан рорчӀарал чагӀазегицин Аллагьасул рахъалдасанги буго шафагӀат, бищун гъоркьа хутӀаразе. Бищун гъоркьа хутӀаразе Аллагьасул букӀуна. КигӀан мискъалу зарра гӀадина иман Аллагьасдехун букӀиналъе гӀоло букӀуна. Аварагасухъе кквезе щвечӀел, гъосда рихьизе щвечӀел чагӀазеги, цинги Аллагьасдехун, Аллагьас ахирисеб квералъ шафагӀат гьабулила гъозе, бищун гъоркьа хутӀаразе. Дагьабниги иман букӀун, дагьабниги рокьи букӀун, дагьабниги диналъул шаргӀалъул асар букӀун. Мискъалу зарра гӀадинабниги. КигӀан жужахӀалде кканиги гъорасалъила шафагӀат гьабулеб. Гъодина къагӀида букӀун, гъолъул гьаб цохӀо течӀо жо буго, мисалалъе, гъодинго устарасул шафагӀат букӀине кканани. Цинги устар абулеб жо кколаха аварагасул ирсилав абулеб жо. Гьанже дов аварагас ПатӀиматида абулеб гӀадина жо букӀуна, кӀалалъ абичӀунаниги устарасул муридзабадехун цо течӀоязде. Дида кӀоларо нужедасан расги жо гьабизе я гьание, я гьадоба, цинги дица малъаралъул нухда нуж чӀарабгӀан къадаралда гуронани. Гьеб рохизе ккараб, рихизе ккараб жо буго гъоб, цо дагьаб. Гъолъул балагьизе ккола. Гъодина къагӀида дословно переводалда абуларо.